Перши нарис акцийного плана за запровадзованє правох националних меншинох муши буц готови цо скорей, же би зме мали досц часу виправяц их и далєй робиц на нїх, гварела Таня Мишчевич на схадзки роботней ґрупи за виробок акцийного плана отриманей у Палати Сербия. Вона визначела же у вирабяню того плана понука кажду помоц експертох Европскей униї до котрей може дойсц. На схадзки поведзене же ше найважнєйши предлоги за виробок акцийного плана одноша на обласци образованя, обезпечованя роботи, здравства, културних правох и медийох. Главна прикмета акцийного плана будзе запровадзуюцосц, а будзе ше операц на европску праксу и стандарди, гварел помоцнїк министра правди и предшедаюци роботней ґрупи Чедомир Бацкович. Наглашене же ше акцийни план базує на Рамиковей конвенциї Совиту Европи, Европскей повелї о реґионалних и меншинских язикох, становискох и препорученьох Защитнїка гражданох и Поверенїци за защиту ровноправносци.